Bogart! Oh! Pakikuha nga yung nail cutter dyan, please. Nandiyan sa kwarto. Pakikuha na lang, please. Thank you. Ano ba naman yan? Pati nail cutter ah. Oh, shit! Sige, dadalhin ko dyan. Sandali lang. Nanonood lang ako. Abala ka eh. Thank you. Love you. Tagal naman ni Bogart. Oh, ang tagal mo naman nasa nail cutter. Eto! Pero naging nail cutter yan. Pwede na yan. Oh, shit! Taris ka. Titingin ko ko. Reset! Aray, aray, aray.